Chiti niphai 18 arni adap porphai 8 apor alom All Nilip Youth atum pen Nilip ahavar keduk kesung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi aphan chetongdamsi chingki chingvai damlo. Karbi Anglong along kadokave 26 constituency angbong pen kepaphidun nai le pute Nilip constituency ta isilo. Laso pen mathasi All Nilip Youth mate thihek pen ANY atum Nilip ahavar tame bangbang ahavar ason paprangdun nangji lapen chingthurdun nangji pu mathasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan chetongdamsi chingki chethan damlo. Lapen thu Karbipi angbong pen DC kemancheng abangpi Nirola Phangchopi aphan tame Nilip amethang ahavar aphan kethek an ason lapen ke un an ason pen kelangdunji lapen kacherap chetodunji aphan chingki chethan damlo. Bangso ahut non kevangji Chiti niphai 29 arni All Nilip Youth Asong ningkan 5 kechok amahang kethek arni ketalon ponji ahut kachetongdunji aphan tame kachopha alo pipajir tekanglo. Bangso along All Nilip Youth abidisar Barnabas Killing, kongchunbang Songja Tisso, rapchunbang John Killing atum pen chenglok Nilip ariso ejang atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.